ente jomeyalang maling ho, dai tikin lang asikine. Dela. Dai, dada. Bangkine, acha, okon padarang kin sena kana kin hijua. Tayu lang nita ge ho. Madi lang asikine. Che, hujurena ben? Ama matam seno tabin imteng do, na ando ge hujurena. Paiti landi tem seno ena ama mata. Kage dai, sama ge ma nel hujur ni mente sen lena. Ma nel hujur. Ama ma do. Adai adai tanya ama patare tai kina. Iya dai, galti na do china chikeya. Babu nel hujur ni ma mene tena endo sen hujur lena. Ite do paiti leke te seno ena ite do. Iya, ware min paiti tai kina ente han. Aya mata ge seno ena, na do paiti chabe na hujur lena nita. Hujur lena, na inpa otrang paiti ko achu ite kina ko. Iya tura, ita tain do alang hisab te tain ke. Iya, tayu do na bani tain. Nina ge aling wa duar do kona ling sen. Nina ge ama wa duar. Anna do ama ma bangai, ama baba bangai. Na aling kaji lika ge chalu na nita re. Aling kaji ko ayumen na. Iya, abin chilke bin kaji inka ge. Ada ma tai tai ada ne te anya pun cha tai kina. Dai, ni babu mandi renge itne juka em no. Mandi? Mandi to na chaba jana, jo mandi gete mai me. Mandi bano. Sur renge em tana mo kachi mandi. Ka joma kada, ote teling hujur lena. Hanta aro kaben paiti ina mente terang kaya mat binna mama. Mani ta mani jom ben hujur na, na paiti chaba jana. Idu chiti unir bage tu ne amu, ondo ge. Kage. Acha thik, añ mandi kete mai. Jo, mandi kete mai me. Añ kai mandi kete mai me. Jo mandi ben. Babu rengem kana. Lai osong kune. Acha mandi kete mai ho. Mandi lelang. Dai. China? Ni babu do min tana men giti onang konta. Nita kore giti ben? Kanta onang bilatiya. Ne kanta, ne uyun tiya. Nita re giti ben? Acha, thik. Japid na tana babu. Giti nta. Sasa tana. Rengem tana? Karka do kam karka kan do? Abung le main dula. Biscuit ni di maling din? 5 tiya. 5 tiya. Marie biscuit ni. Babu, babu, ai. Ol tabu na. Ne baki. Jom ya. Time re jam. China? Dukan ben sen kena? Iya, ni babu jome te jome mene dukan ling sen kena. China bana? Na, musing te kajem tene. Kajem chimar, suku tin jim kage. Anta ena jawab banua. Jao gen kagem kaji, kaji cham. Chikina ba nante enkam kaji. Ha? Anya mir problem mena ena am kam sumjawa. Chikin problem kaji nang cha, am ada nani min dine sama gen kan kuli bam tana. Juka jan jawab re manye. Anta en kajim tana to, anta jan jawab banua en kajim tana. Am jayo kam sukute ko ente, musingo kam mandir na jacho ilo ka. Ni min dine te sukutem tana, ente kajime. Jan jawab to manye, samar ama pichir mana. Anya tero bani hapanum kum nam ko china anya pichirem parao kana. Anya ta hapanum ko kan dorkar tana, amin sukutem tana mante amin kajem tane. Kan chagar dai miam. Nani any huringe te chilkin hara marangi, anya ina ninde singitan dum ge bano kajire do. Ta ingan chi apun jayu bangko aling sungil mina aling ini huringe unding kua. Ama dai tikin te ama dada mene chi? Iya mina kine, mendo tori tikin neli unding kua do, akin do marang rahon kin tana kin, aling do huring rahon kin. Kakin nen dai ye, any neli tan kakin nen dena, da mandi ge kakin imai tene. Anta puisa kata yo jome tia mene inka te udar bara ke ten kirngi tene jome tia ko. Chikin bagi unding ko, ena tan pyar mohabbat chakkar any kan tayo tana. Inka chikin nam baji tene. Any chine kam sukutin ye, anyar joka bharosa bano. Ina ko do any kanya dana. Na kaja amin sukutem ro gida chine am tan tai dai yen te unang. Chikin da kam tai dai. Ek bar iyam che, sabin problem dur re inka jem tana, sabin problem dur wa. Acha, anyem kiya nya any lo sat re nim rike dai ye, kajim? Hello. Iya, recharge chaba kana, recharge anya juga. Ama PhonePe mena do, PhonePe te recharge anya. Iya. Oh, tising chabayana call oka sen tana. Acha, thik, inka ge jagar me, anya paiti ko empa mena, recharge anya na gen lo. Iya, iya. Dai! Dai! Ei, china mena anya mobile em saba kada? Dam nani. Bere mobile ko sama danam kachi. Dem tam raput ka ajim kiringe ne. Na bas bere ka jara tana. Tam lem nam samjhawa. Aur danda jaguliya. Tam lire juga ka samjhawa. Mobile em saba kachi. Anya mobile em saba. Anya mobile em saba. Bere ke chhot saba tana kachi. Anya mobile em saba kachi. Anya mobile em saba. China mena anya mobile em saba kachi. China mena de. Ha? China mena. Anya mobile china mena le liya. Nam ta raput ke ko kiringe jebe. Mobile ko len tana. Mani ka samjhai mundim ko. Mobile ko saba. Acha, anyi samjhai. Ka sabiya? Ka sabiya? Imi lal sana ite to mobile kiringe bena te lele ben. Anya mobile ko alo ka lele ka. Anya mobile alel tana. Juko ka samjhao tana. Imin ben nade rike tana, imin ben iye tana. Chika lagid babu phone em sab chuda? Lele lagid. Alom saba inka jai phone ho. Nika room re do kanchi nanchi ke ha? Nika ko ro lagam re do. Alom saba. Babu, gandara kainum me. Cha en seta lo inung tanam huju. Mari lang jom li. Mong ko bono chending ti ti. Ning sasa da. Dai. China? Mandi unang bore ling me. Mandi? Mandi do ben isin lante mandi ben asi tene? Mandi ko bano mandi. Mandi isin lante mandi masi tene? Hula basi mandi ko bano. Basi mandi bano. Mandi to isin kam isin mandi asi tene. Pai ti achura ladi e. Ata mandi jom ti akaji tene. Babu rengem tana? Lai hasum tana? Pura ge lai hasum tana? Ja lai hasui, chauli bano, mandi bano. Nala to tum seli na ente? Acha. Lai hasuin tene menia. Chauli nala kete agui ben ente isin ben. Mandi jom ki nama sabim teng. Sabim teng aben alag di mandi ke kachi. Paiti do kabe na. Mandi jom pa ayar ayar kachi aben do. Paiti landi te nita ben huju lena. Mandi gel daul ke. China bana? Mandi ki nam tana. Chauli bano chaba kana na to mandi ki nam tana. Chauli saben chaba kana, ain sungai nala tana, do ain sungai nala te dimi saben chike asol pia. Do nai do nai nena kute nena kute mandi ke mandi nama, sare ta, era ta. Te mandi mandi mene, eso am ge renge me kachi emo. Acha thik banu do banu ame. Na ain sungai te nala kete nimini asol pe tene, mandi jage jika pe era ya. Engkar do huba ente. Acha jam ka jam. Na ke kiring agu lem chauli. Nen hon to nen hon gel daul ka mandi jomia. Paiti mita kin to jana bakne, nala sena ben gapa tate inate, iye chauli ko kiring kete jome ben. Dula babu banu mandi. Lai hasum tana. Acha dula. Am hanta do banta na nya nuwa tro mandi hase me hu.